Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Myen hpyen gumshem dap kaw nna htawng rim jahkrat da ai Rev. Doctor Hkalam Samson hpe April shata 17 ya shani bai dat ya ai rai tim, san ra ai lam nga ai nga nna, dai shana hkying 9 chyen PM aten hta bai rim woi mat ai rai nna, ya aten du hkra rim woi da ai re lam KBC ntau laika hta ga da ai re. Ya aten sara kaba hpe Myen hpyen gumshem dap gaw Ramalan hpung ni hte simsa lam bawngban ai hta shang lawm na matu ngu ai ga baw hte rim woi da ai re. Sara kaba gaw asak kaba sai sha n-ga, hkam kaja lam ning ra wa sai majaw, tsi tsi hkam la ra ai rai nna, tinang a dum nta de lawan dik ai hku lu wa na hpe myit mada nga ai nga nna, KBC kawn ndau tsun da ai hpe mu chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw sara kaba hpe lai wa sai 2022 ning, December shata praw 5 ya shani, Thai mung nan de si tsi na matu, sa ai ten Mandalay nbungli daru hta mara kata rim woi mat ai rai nna, pungma masum hte htawng dam 6 ning jahkrat da ai re. Sinai ginwang ginjaw masat 2 dap ba 343 dap dung ginra, Ga Shara mare hta, Laksan Danai ginwang daw komiti kawn woi awn let, April shata 30 ya shani kaw na May shata praw 2 ya shani du hkra, ningshawng si gawn lajang lam hte seng nna, masum ya tup sharin ya re lam na chye lu ai. Sharin wungkat yaw shada lam hta bungli galaw sha ai mung shawa ni, n myit mada hkala nba hkrum wa ai ahkying aten hkan, tsi rung tsi gawk de garai n du shi yang, tsi magam gun ni hte garai n du shi yang, lam lapran hkan zawn re ten ni tinang chye ai ladat hte, shada machyi masha asak hpe hkye la lu na matu, mung shawa ni hpe ya na zawn wungkat jaw ai lam, Sinai ginwang ginjaw ningtau hkam ja du, Sara Wun Wa La Zau Ring tsun ai. Ningshawng si gawn lajang sharin wungkat kadun hpe, mung shawa yawng marai 37 hpe sharin wungkat jaw ya sai hte, May shata praw 3 ya jahpawt, manap hkying 8 aten daram gaw, wungkat sharin jawng yu hpawng hpe, angwi apyaw hte galaw ngwi kret la lu sai lam sinna shi matang madun da ai re. Shiga ni hpe ginlan ya ngu sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.